Rúmlega 100 manns eru í sóttkví vegna COVID-19 smits sem greindist í gær. Þar af eru ríflega 50 starfsmenn Landspítalans. Meðal annarra í sóttkví eru starfsmenn hótels, veitingastaðar og skóla. Óhætt er að halda áfram að bólusetja með efni frá AstraZeneca samkvæmt niðurstöðu sérfræðinganefndar Lyfjastofnunar Evrópu sem var kynnt síðdegis. Baldur siglir nú á ný 7 dögum eftir að hann bilaði hér út á miðjum Breiðafirði. Við erum um borð og ætlum að heyra í skipstjóranum. Ástandið í Brasilíu vegna kórónuveiru faraldursins versnar dag frá degi. Brasilíumaður sem býr á Íslandi segir að sér líði eins og hann sé að fylgjast með stríðsátökum í heimalandinu. Tugir Íslendingar lenda árlega í klóm alþjóðlegra glæpahópa á netinu og tapa háum fjárhæðum. Svokölluðum ástarsvikum hefur fjölgað mjög í COVID-faraldrinum. Gott kvöld. Rúmlega 100 manns er í sóttkví vegna kórónuveiru smits sem greindist í gær. Þeirra á meðal eru meirinn 50 starfsmenn Landspítalans. Ekki er búið að rafgreina veiruna. Þórólfur Guðnason sóttvarnalækni greindi frá því á upplýsingafundi í dag að eitt virkt smit hefði greinst innanlands í gær og að viðkomandi hafi verið utan sóttkvíar. Hinn smitaða er kona sem vinnur á Ion hótelinu á Nesjavöllum og 30 manns þar er í sóttkví, bæði starfsmenn hótelsins og veitingastaðurinn Sumac eftir sameiginlegt starfsmannateiti. Konan er einnig í námi í Mími símentun og Öldugötu og eru 17 nemendur og einn kennari komnir í sóttkví. Allir sem verið hafa í því húsi í síðustu vikuna hafa verið boðaðir í skimun, 120 manns. Smiti tegir anga sína inn á Landspítalann einnig því starfsmenn þar voru meðal nemenda í Mími. Alls munu ríflega 50 starfsmenn Landspítalans sem tilheyra 28 starfseiningum fara í skimun og sóttkví. Að sögn Önnu Sigrúnar Baldursdóttur, aðstoðarmanns forstjóra Landspítalans, raskar þetta ekki starfseminni og greiðlega gangi að manna störf fólksins. Starfsmenn spítalans sem eru fullbólusettir eða hafa fengið COVID-19 fara í skimun og mótefnamælingu og verða í úrvinnslu sóttkví þar til niðurstaða liggur fyrir. Hálf eða óbólusettir starfsmenn verða boðir í skimun á morgun og eru í sóttkví. Þjóðum heims er óhætt að halda áfram að bólusetja fólk með bóluefni AstraZeneca. Þetta er samkvæmt niðurstöðu sérfræðinganefndar Lyfjastofnunar Evrópu sem var kynnt á blaðamannafundi síðdegis. Hópur sérfræðingar var fenginn til að meta hvort bóluefnið væri öruggt eftir að fregnir bárust af fólki sem fengið hefði blóðtappa eftir bólusetningu. Eftir það var bólusetningu með efninu víða slegið á frest meðal annars hér á Íslandi. Og Rúna Hauksdóttir Hvannberg, forstjóri Lyfjastofnunar. Fyrsta spurningin hlýtur þá að eðlilega vera. Verður efnið leyft til notkunar hér aftur á Íslandi? Það var náttúrulega bara að setja tímabundin stöðvun á bólusetningu með að væri verið að bíða til þessu áliti frá sérfræðihóp Evrópsku Lyfjastofnunar. Bólusetning og allar ákvarðanir í sambandi við það eru á forræði heilbrigðisyfirvalda í hverju landi fyrir sig. Hérna er það sóttvarnalæknir og núna eru bara þessi heilbrigðisyfirvöld í öllum löndunum að leggjast yfir þessar niðurstöður og meta þetta í sínu landi hvert fyrir sig. En hvaða rannsóknir voru það sem að fóru fram á bóluefninu á þessum, hvað síðustu tveimur dögum? Þetta er nú búið að vera hérbilnar í því vika sem er búið að leggjast yfir þetta og snúa við hverjum steini og það er búið að fara yfir þessi tilfelli sem voru tilkynnt afar sjaldgæfa blóðtappa þar sem að blóðfægð eða fækkun blóðkorna fer samhliða hafði verið tilkynnt í nokkrum löndum og nokkrum löndum hefði valdið dauða og það var lagst yfir allar niðurstöðnar í bæði frá Bretlandi, það er búið að bólusetja með AstraZeneca bóluefninu í 20 miljón manns, þar af ríflega helmingin í Bretlandi. Það var farið yfir heildarlíkur á að fá blóðtappa og það er minna en í almennu þýði en það eru möguleg tengsl við þennan sjaldgæfa alvarlega blóðtappa sem kom í fáum tilfellum í þessum 20 miljónum og það er kannski það sem er olli áhyggjum í upphafi og nú er það orðið nokkuð ljóst og það verið að setja inn einhver varnaðarorð hvað varðar það og fylgisælum lífsins breytt. Örstutt í lokin, fólk er víða hrætt við þetta bóluefni, hvað á að segja því fólki?
Sko, Evrópska lyfjastofnunin hefur metið það að ávinningurinn við það nota bóluefni sé meiri en áhættan því það mikil áhætta að fá COVID og það fylgja líka COVID blóðtappar en þetta náttúrulega svolítið mismunandi í löndunum hvar löndin eru stödd í faraldrinum og kannski líka hvað aldurshópa vera að bólusetja. Rúna, takk fyrir komin í beina útsendingu til okkar. Fjármálaráðherra segir að ákvörðunum að opna landið enn frekar hafi stórkostlega þýðingu, ekki aðeins í efnahagslegu tilliti heldur líka varðandi frelsi til að endurheimta fyrra líf. Þingmaður Samfylkingarinnar segir stöðuna hér öfundsverða og að henni sé stemmt í tvísýnu. Litakóðunarkerfi tekur gildi 1. maí samkvæmt ákvörðun forsætisráðherra en það felur í sér að fólk sem kemur frá löndum sem sóttvarnastofnun Evrópu metur græn eða appelsínugul þurfi ekki að sæta tvöfaldri skimun á landamærum og sóttkví á milli. Reglugerð tók gildi í dag sem þýðir að ferðamenn frá löndum utan Schengen-svæðisins mega koma hingað til lands ef þeir framvísa viðurkenndu bólusetningarvottorði. Þetta þýðir að verið er að opna landið meira en áður. Árangur í baráttunni hér á landi þykir góður, staðan sé öfundsverð og spurt var á Alþingi í dag hvort þetta væri áhættunar virði. Þessu nú verið að tefla í tvísýnu. Þetta virðist ríkisstjórnin hafa gert að höfðu samráði við ferðaþjónustuna enda eru þar miklir hagsmunir í húfi sem að við höfum öll skilning á. Og Guðmundur Andri beindi spurningum sínum til fjármálaráðherra hvort farið væri að sóttvarnalögum. Og því spyr ég hæstvirtan ráðherra aftur hvort hann telji að hér hafi verið farið að lögum. Fjármálaráðherra ítrekkaði verið að spyrja hann ákvarðanir annarra ráðherra og á þar við dóms- og heilbrigðisráðherra og sagðist enga skoðun hafa á því hvort þær standist 12. grein laganna. Ég trúi ekki að háttur þingmaður sé orðinn svo mikill formalisti að hann hafi ekki efnislega skoðun á þessu máli. Þetta mál hefur efnislega þýðingu stórkostlega fyrir okkur í ekki bara efnahagslegu tilliti heldur líka bara varðandi frelsi okkar hér innanlands til þess að endurheimta fyrra líf. Fjármálaráðherra segir að treysta verði bólusetningum og bóluefnum í báðar áttir, bæði innanlands og utan. Og ég segi þetta vitandi allt það að það geta komið upp ný afbreiði veiruna sem þarf að bregðast við. En að því gefna við séum ekki að glíma við eitthvað slíkt, þá finnst mér þetta hafa verið mjög eðlileg ráðstöfun hjá ráðherrann. Sóttvarnarlæknir segir að erfitt geti reynst að sannreina að fólk sem að hingað kemur komi í raun frá öruglandi eða grænu samkvæmt að lita á kóðakerfinu. Hann segir að með opnun landamæra gæti hættan á smiti aukist. Sóttvarnarlæknir var ekki hafður með í ráðum varðandi það ákvörðun dómsmálaráðherra að opna landið fyrir fólki utan Schengen-svæðisins gegn framvísun bólusetningavottorðs. Hvort með því sé verða auka áhættuna, segir hann. Þetta er það alltaf þannig að þegar við erum að opna meira þá náttúrulega geti áhættan breyst eitthvað en til að lágmarka áfram að þá náttúrulega þurfum við bara að beita ýmsum ráðum til að gera það og ég held það að ef við stöndum okkur vel í því að fylgja eftir vottorðum og skoða þau vel og hafa þau skýr og að þá ætti við að vera nokkur góðri stöðu með það. Þórólfur segir engar reynslu komna á litakóðakerfi og það sé stjórnvalda að fjalla það. Hann segir að á einhverjum tímapunkti þurfi að opna, sumir vilji bíða lengur og aðrir opna fyrr, en hvenar sem það verði gert þurfi að beita aðgerðum til að lágmarka hættuna á smiti. Hann segir erfitt geti reynst að sanna að fólk sé í raun að koma frá öruggu landi. Jú, getur verið erfitt. Við sáum það bara í fyrra þegar vorum að skoða þetta, vorum með mismunandi áhættustig á löndum að fólk var að, þegar Danmörk var í lágri áhættu að þá var fólk að koma frá öðru löndum í gegnum Danmörku og það var mjög erfitt að rekja ferðið þeirra þegar þau kom hingað. Í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur dómsmálaráðherra og Ingu Sæland formann Flokks fólksins fyrirhuguða opnun landamæranna fyrir bólusetningu og litakóðunarkerfið sem tekur gildi í vor. Fjórir voru handteknir í aðgerðum lögreglu í dag vegna rannsóknar á morðinu í Rauðagerði í Reykjavík. Að auki var leitað á 6 stöðum, 14 manns hafa verið handtekinn frá því að rannsókn hófst. Armando Becciray, ríflega 30 fjölskyldufaðir frá Albaníu, var skotinn til bana fyrir utan heimili sitt í Rauðagerði, seint á laugardagskvöldinu 13. febrúar. Litháískur karlmaður var handtekinn í Garðabæ þá nóttina.
Á mánudeginum voru fjórir til viðbótar handteknir í sumarbústað á Suðurlandi, þeirra á meðal var eini Íslendingurinn sem verið hefur í haldi vegna málsins. Daginn eftir voru fjögur handtekin, þar á meðal sá sem grunaður að hafa skotið Armando til bana. Einni konu var sleppt og þá voru sjö í haldi. Tveimur dögum síðar voru tveir albanskir menn handteknir, einum var svo sleppt en tveir aðrir til viðbótar handteknir. Þarna var liðin vika frá morðinu og níu manns í haldi frá sjö löndum, Albaníu, Íslandi, Rúmeníu, Eistlandi, Litáen, Portugal og Spáni. 23. febrúar var tveimur sleppt en settir í farbann. Yfirheyrslur stóðu svo yfir næstu daga og 1. mars var Litánum sleppt eftir tveggja vikna varðhald. Daginn eftir var Íslendingum sleppt og svo einum til viðbótar. Þá voru fjögur í haldi og fimm í farbanni. Lögreglan hélt áfram rannsókn sinni næstu tvær vikurnar og var verjandi Íslendingsins meðal annars úrskurðaður sem vitni í málinu. Hann hefur enn ekki verið boðaður í skýrslutöku. Í gær var einum sleppt. Þrjú sitja áfram inni, tveir karlar og kona og sex manns eru í farbanni. Í dag leitaði lögreglan á sex stöðum á höfuðborgarsvæðinu og á Suðurnesjum og handtók fjóra til viðbótar. Engin þeirra hefur áður verið í haldi vegna málsins en samkvæmt upplýsingum fréttastofu verður ekki farið fram á gæsluvarðhaldi við þeim. Lögreglan hefur handtekið 14 manns vegna rannsóknar sinnar á morðinu sem var framið hér í Rauðagerði. 12 eru með réttarstöðu sakbornings í málinu, 6 sæta farbanni og það búið að leita á yfir 30 stöðum allt land og leggja meðal annars hald á ökutæki og vopn. Þetta lang umfangsmesta morðrannsókn á Íslandi til þessa. Og nú hefur fyrsti úrskurðurinn í málinu verið birtur. Þar fellir landsréttur skipun verjanda Íslendingsins úr gildi, þar sem hann talinn mikilvægt vitni í málinu. Lögreglan telur víst að Íslendingurinn eigi þátt í morðinu. Í úrskurðinum segir líka að Armando hafi verið skotinn 9 sinnum í höfuð og líkama. 9 skotilki voru á vettvangi en byssan ófundin. Þá telur lögreglan að morðingin hafi ekki verið einn að verki, heldur hafi glæpurinn verið framinn í samverknaði nokkura. Enginn frá lögreglunni gat veitt viðtal í dag. Meira en 90.000 greindust með koronaveiruna í Brasilíu síðastliðin sólarhring. Heilbrigðiskerfi landsins stendur vart undir álaginu. Forseti landsins ber mikla ábyrgð á stöðinni, segir maður sem fættur og uppalinn í Brasilíu. Það var að horfa á viðtali við Sýrlending í gær, hvernig það erfitt að fylgjast með þessa stríð fyrir þá og það fyrir okkur það mjög svipað tilfinningin vegna það við sitjum hér í ytrasta öryggi, tiltölulega óryggir hér en sjá upp á fólki okkar að deyja eins og hérna, maður veit ekki hvað í stórum stíl. Luciano fæddur og uppalinn í Brasilíu og fylgist nú með sífellt versnandi ástandi í landinu vegna koronaveirufaraldursins. Í gær greindust rúmlega 90.300 með veiruna í Brasilíu, fleiri en nokkru sinni fyrr á einum sólarhring. Annað dapulegt met var sett fyrir vikunni þar í landi. Á þriðjudaginn lést 2841 Brasilíu búi vegna COVID. En það er helst að yngra fólk er að veikjast og að það sjúkdómurinn sem þessi P1 tilbyrgði veldur er miklu verra. Útbreiðsla þessa afbrigði sem upprunnið í Brasilíu hefur sömuleiðis orsakað stór aukið álag á heilbrigðiskerfið. Vísindamenn telja að það þarf að bólusetja myndabil 80% þjóðarinnar svo að það hafi áhrif á þessa tilbrigði veirunar. Mörgum hefur þótt forseti landsins Jair Bolsonaro taka á heimsfaraldrinum af nokkuri léttúð. Hann hefur til dæmis talað gegn samkomutakmörkunum og sagt að efnaðslega áhrif slíkra aðgerða gæti orðið mannskæðari en veiran sjálf. Nós temos que enfrentar os nossos problemas. Chega de frescura, de mimimi. Hann ber mest ábyrgð á mínum mati og ákvarðanir sem hann tók eða dró lappinnar í að taka og er ennþá að því. Gera að verkum að heilbrigðiskerfi stendur ekki undir álaginu og samningar viðræður bóluefni líka fóru seint af stað og þannig að þetta allt saman er á hans könum. Kennsla í Fossvogsskóla hefst á nýjum stað eftir helgi í annað sinn á tveimur árum. Formaður skóla og frístundarráðs Reykjavíkur segir að of langan tíma hafi tekið að komast á rót vandans. Skólahald í Fossvogsskóla var með óhefðbundnu sniði í dag, öllum bekkjum var kennt úti. Þetta var niðurstaða skólastjórnenda eftir hitafund með foreldrum í gærkvöld og úr varð að skólinn yrði rýmdur tímabundið. Það sem gerist í gær er að í fyrsta sinn þá erum við komið mjög skýra mynd af því hvað foreldrasamfélagið í heild sinni vill gera.
Á morgun verður starfsdagur og kennsla hefst á nýjum stað eftir helgi, en ekki búið að ákveða hvar. Við erum að horfa á skólahúsnæði í eigu borgarinnar. Það okkar fyrsti kostur. Ekki fæst uppgefið hvaða bygging þetta Skúli segir að það séu 3 til 4 kostir í stuðinni og verði farið yfir þá með starfsfólki og fulltrúum foreldra á morgun. Þetta þá í annað sinn á 2 árum sem skólinn rýmdur. Lagfæringum á húsnæðinu lauk síðasta haust og kostuðu þær 500 milljónir. Gró mælast enn í loftinu en skiptarskoðunir eru hvort mygla sé til staðar. Við fáum nýtt sérfræðingateymi sem að yfirfer allar framkvæmdirnar sem hafa verið mjög umfangsmiklar í skólanum. Skoðar hvað þurfum að gera enn frekar til þess að komast enn betur að rótum vandans og leggur þá til aðgerði sem við munum geta tekið afstöðu til. Skúli segir alltaf 40 börn hafa fundið fyrir einkennum og 5 til 6 starfsmenn. Þetta mál í heildsinni hefur þetta tekið allt of langan tíma. Að það getur komið fyrir að það þurfa að taka fleiri en eina atrennu að því að komast fyrir vanda eins og þennan. Og það þannig í þessu tilviki, því miður. Voru mistök að hleypa krökkunum strax þarna inn aftur? Ég held að sé of snemmt að fella dóma þetta ferli. Við þurfum, eins og segja, að fá ný og ferska augu að framkvæmdinni. Dæmi eru að glæpamenn hafi notað svokölluð ástalsvik til að ná alltaf 20 milljónum króna frá fórnarlömbum hérlendis. Málum að þessu tagi hefur fjölgað mjög í COVID-faraldrinum. Ástarsvik notað yfir netsvik þar sem óvænt skilaboð berast, til dæmis vinabeðinni á samfélagsmiðlum. Samtal hefst og svindlarinn reynir strax að mynda sterk tilfinningatengsl með það fyrir augum að lokka fé út úr fórnarlambinu. Margrét, kona sem rætt við í kveiki kvöld, lýsir einkennum sem eru dæmigerð. Hann náttúrulega gaf það strax í skyn að hann væri ekkill, hann átti eina dóttur sem var á heimavistaskóla, hann ferðaðist mikið vegna vinnu og þetta voru svona, já, rauð flögg. Sem að sagði mér, ok, þetta eitthvað skrítið, hann átti mjög fáa vini, hann var í samskiptum við mjög fáa og ég var eiginlega svona bara eini vinur hans nánast í heiminum. Á bakvið þetta eru ekki einstakir svindlarar, heldur skipulagðar glæpaklíkur. Og hvernig finna þær fórnarlömbin? Með því að kasta stóru og víðu neti og notfæra sér samfélagsmiðla. Oftast í Facebook, það fer alveg hvað þú birtir á þessi samfélagsmiðlana. Ef að þú ert að birta mikið upp til þessum sjálfa þig, þá geta þau miklu fljótar átt þess að hvernig manneskja þú ert. Guðrún lendi einnig í klóm svikara sem fengu hana til að senda sér háar fjárhæðir á örskömmum tíma. Þú ert náttúrulega bara í einhverjum trans eða eitthvað svona, þú ert bara föst í þessu og ætla svo að fara út úr þessu og þá þarfst að fara að horfast í augu við allt sem maður er búin að gera, sko. Það svo erfitt. Það kannski þessna sem maður er svona lengi að koma sér út úr þessu. Og þær Guðrún og Margrét eru ekki einar. Vísbendingar eru að málin skipti tugum á hverju ári. Og upphæðirnar sem sviknar eru út úr fólki á annað 100 milljónum. Þótt fæst málanna berist til lögreglu hefur þeim fjölgað mjög frá því COVID-19 faraldurinn hófst. Við erum með á annan tug mála sem við höfum fengið inn til rannsóknar og meðal tjón er í kringum 4 milljónir en það gefur samt mjög skakka mynd því að oft erum við að fá einstaklinga sem eru mjög snemma í ferlinu og hafa kannski tapað einhverjum 100.000 sem því það á móti erum við með einstaklinga sem hafa tapað annan tug milljóna. Nánar verður fjallað þessi svokölluð ástarsvik í kveiki kvöld strax eftir Kastljós og menninguna. Líkur á eldgosi á Reykjanesskaga eru óbreyttar. Kvika streymir enn inn í kvikuganginn og milli Keilis og Nátthaga en talsvert hefur dregið úr skjálftavirkni og þensla mælist nú minni enn í síðustu viku. Frá miðnætti hafa mælst rúmlega 1000 skjálftar á Reykjanesskaga og einn yfir 3 af stærð. Undanfarna 2 sólarhringa hefur ekki mælst skjálft yfir 4 og það lengsta tímabili frá því að hrinan hófst 24. febrúar sem það hefur gerst. Vísindaráð Almannavarna kom saman í dag og rýndi nýjustu mælingar sem sýna umbrotin á svæðinu. Það endar örlítið að draga virkni. Við sjáum minni skjálftavirkni bara á þeim stofum sem hún hefur verið undanfarna kannski 2-3 daga. Aflögunarmerkin frá GPS netinu, hún sýnir líka mjög svipaða mynd. Það þensla frá svona þessum sömu slóðum. En aftur á móti fer hún örlítið minnkandi, alveg eins og skjálftavirkni. Eru líkur á gosi þær sömu? Já, ég held við verum að meta líkur á gosi eru bara svipaðar áður. Meðan við sjáum þenslu og skjálftavirkni, þá verðum við að gera ráð fyrir að það geti gosið. Gasmælingar á svæðinu sýna engar breytingar. Benedikt segir að kvikan sé enn á svipuðu dýpi og að hugsanleg staðsetning goss hafi ekki breyst. Það getur aðeins sem hann skeist. Sko. Við getum náttúrulega og öllum líkindum erum við að sjá byrjun á einhverju atburðarás sem getur haldið áfram á
já, árum og jafnvel áratugum saman. Vegna jarðhræringana hefur Suðurstrandarvegur síið og var honum lokað fyrir umferð klukkan 18 í dag frá Hrauni að Krýsuvíkurafleggjara. Vegagerðin mun endurmeta stöðuna í fyrramálið. Ferjan Baldur hóf siglingar yfir Breiðafjörði í dag eftir vélarbilun í síðustu viku. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir erum borð í ferjunni. Elsa María. Já, við vorum að sigla fram hjá Flatey hérna á leiðinni aftur í Stykkishólm en við erum búin að vera borð í ferjunni síðan klukka 3 í dag þegar hann lagði úr höfn úr Stykkishólmi og við tókum nokkra farþega tali í dag. Af hverju ert þú hér borð í Baldri? Ég þarf að nýta þér þjónustu, ég bý á sunnanverðu Vestfjörðum, Patreksfjörði og flytja ýmislegt og já, bara ferju unnandi. Og nýtirðu þér ferjuna oft? Já, ég gerði það alltaf þegar stemmir á tíma sem ég að ferða á milli. Ég á leiðinni í vinnuferð upp á Barðaströnd. Og ferðu oft með ferjunni? Ég segi ekki sagt ég nota hana oft en reglulega nota hana til að komast inn á sambandi við vinnuna mína og ferðast með henni eða yfir og eins og við erum að komast út í Flatey. Ég nú búin að vera fastur í 2 daga út í Flatey út af því að báturinn gekk ekki. Þurfti að keyra frá Patreksfirði í Stykkishólm og er svo búin að vera fastur þar til að báturinn byrja að ganga núna. Og nú erum við komin inn í brú og hérna er Unnar Valby skipstjóri á Baldri. Hvernig hefur siglingin gengið? Hún hefur bara gengið mjög vel. Þetta er í annað skipti sem að ferjan er að bila á frekar stuttum tíma. Það var ekkert stress fyrir lögðu að stað. Nei, við tókum æfingu í gær og það bilaði að vísu sama túrbínan og við skiptum síðast sem var óskiljanlegt. En það kom í ljós galli í túrbíninni þannig að við vitum hvað gerðist og það er allt í góðu núna. Nýja túrbínan í góðu lagi? Hún er í góðu lagi og allt gengur smurt. Gott að vera komin aftur á Breiðafjörðin? Það er mjög gott komin aftur í siglingarnar og bara mjög gott að þarna allar þessar æfingar sem hefum gert undanfærin ár skiluðu sér vel og örugglega. Alltaf leiðilegt að hanga og halda sjó eins og þurfti að gera en það þurfti að bíða eftir að það er nú slotaði til að koma skipin í höfn. Þakkaði fyrir Unnar og við höldum áfram siglingu hér á Baldri en kveðjum. Hér á Breiðafirði. Já, takk fyrir það Unnar og Elsa María. Við ætlum að líta á veðrið því að það má sannarlega segja að hitinn á landinu hafi verið líkari sumarhita en því sem gengur og gerist í mars, enda mældist hann yfir 20 stig í Hnjúkaþey fyrir austan á Dalatanga og í Neskaupstað. Þetta er í fyrsta sinn frá því í mars 2012 sem að svo mikil hiti mælist. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur skrifar að nú dragi úr hitanum þó að áfram verði víða milt veður á morgun. Hrafn gerir ráð fyrir suðvestlægri 8 til 13 metrum á sekundu og áfram vætu sömu vestan til en það verður þurft fyrir austan. Og Hrafn segir okkur nánar frá eftir íþróttafréttir sem að Eva Björk Bindisdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði handbolta mætir Norður Makedóníu í fyrsta leik liðsins í forkeppni HM á morgun. Davíð Snorri Jónasson kynnti í dag hópinn sem fer á Evrópumót undir 21 ársliða í fótbolta. Og jákvæðar fréttir heyrast frá Þýskalandi þar sem A-landsliði leikur sinn fyrsta leik í undankeppni HM í fótbolta í næstu viku. Í lokin helstu atriði fréttanna. Rúmlega 100 manns er í sóttkví vegna COVID-19 smits sem greindist í gær. Þar af eru ríflega 50 starfsmenn Landspítalans. Meðal annarra í sóttkví eru starfsmenn hótels, veitingastaðar og skóla. Og hætti er að halda áfram að bólusetja með efni frá AstraZeneca samkvæmt niðurstöðu sérfræðinganefnda Lyfjastofnunar Evrópu. Forstjóri Lyfjastofnunar Íslands segir að heilbrigðisyfirvöld fari nú yfir niðurstöðurnar og ákveði hvort leyfa eigi notkun á efni á ný. Ástandið í Brasilíu vegna kórónuveirufaraldursins versnar dag frá degi. Brasilíumaður sem býr á Íslandi segir að sér líði eins og hann sé að fylgjast með stríðsátökum í heimalandinu. Tugir Íslendingar lenda árlega í klóm alþjóðlegra glæpahópa á netinu og tappa háum fjárhæðum, svo kölluðum ástarsvikum, hefur fjölgað mjög í COVID-faraldrinum. Næstu fréttið í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld, vefurinn uppfærður allan sólarhringin eins og þið vitið. Þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.